Фӕлӕ зӕгъын, мӕнӕй фылдӕр сфидаудзысты уӕ музей. Мынӕй йӕ дӕгъӕл ис йӕ мидӕг, фӕлӕ азгӕгонд ис. Мӕ бацархайын хъӕудзӕн нӕ бацархайдтон. Ныккӕнын дзы хъӕуы исты. Мӕ бакодтай. Мӕ хӕдон дӕр афтӕ бакодтай. Стыр, стыр бузныг дӕ. Адӕмӕн сӕ лӕмбынӕг Нӕ ректоры номӕй дӕр дын бузныг зӕгъын, университеты номӕй дӕр дын стыр бузныг. Музей сӕ фарнӕй фӕдарӕд. Уымӕн Майрӕны кӕстӕртӕ фхӕрыны ныхас нӕ кӕнын, фӕлӕ бирӕ-бирӕ цыдӕртӕ нӕ зонынц. Мӕ хъодамонтӕ ӕрмӕст кӕстӕртӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ хистӕр фӕлтӕрӕн сӕ фылдӕр дӕр нӕ зоны, афтӕ кӕй хонынц, уый цӕй тыххӕй сты, уый. Хъыгагӕн, Ирыстоны разагътатӕ йӕ рӕстӕджы фхӕрд ӕййӕфтой хъадаманты хуызы. Ме алчидӕр хъуамӕ зона, цы у хъадаман, ӕви диссаг нӕу, мӕнӕ сӕ абон куыд аразынц къухтыл кӕнгӕ органты кусджытӕм дӕр дзы ис, уый диссаг нӕ, фӕлӕ диссаг у, фыдӕлтӕ сӕ куыд арӕзтой, уымӕ гӕсгӕ. Къухӕй арӕзт. Къухӕй, иуылдӕр сты къухӕй конд. Йӕ дӕгъӕл дӕр у къухӕй арӕзт, йӕ ӕздыхтытӕ дӕр къухӕй арӕзт сты. Мӕ ноджы фӕлхат кӕнын бакодтой-иу сӕ къӕхтыл, цалынмӕ адӕймаг йӕ цард фӕцис, уӕдмӕ-иу уыдысты йӕ къӕхтыл. Стӕй та-иу сӕ рафтыдтой мӕ-иу дарддӕр ӕндӕр адӕймагӕн сӕ куыст кодтой.